Hola amigos, ¿cómo están? Hoy les voy a demostrar cómo se mata un motosierra XD. Jajajajaja, pero mira si estoy con Sheva, vamos a matar a un motosierra. Pero claro, poa weonao, ¿cómo te le ocurre que no quepa? Lo único que sirves es para matar. En toda la boca XD. Nadie me hace callar, hijo de puta. Subnormal de mierda. Mierda, pelean como si fueran marido y mujer. Concéntrense en cómo mandarme, que yo soy muy dura de matar. XD. Tú callate. Tú callate. Tú callate. Mierda, siempre repiten lo mismo, mejor me quedo callado. XD. ¿Y te vas a quedar callado? Hijo de puta. Cállate. Me estás aburriendo, puto de mierda. Mierda, hijo de perra, casi me quedo la polla, te voy a joderte a balazos Mierda, esa cara tan fea. Vamos puta. Jeje, ya voy, espérame, hijo de perra, que me va persiguiéndome este subnormal de la motosierra acá tras XD. ¿A quién le dices subnormal, perra? A botoa weonao de mierda. Jejejeje, así se habla, Sheva, así se habla. Mierda, ando diciendo puras boludeces, a lo mejor me suicido XD. Nos harías un gran, pero gran favor XD. Ahora te voy a matar. Cacería de putos XD. Mierda, me diste en el puto ojo, ojalá que te follen por puto que eres XD. Diferente, ahora te voy a hablar. Hijo de puta. Mierda, ¿qué eres tú? ¿De nuevo en el ojo? Sí, puto, y que te quede bien claro, te voy a matar. XD. Ya cabros, aquí termina este locuendo. Bueno, así se tiene que matar a un motosierra XD.